October 2025, tarik 31 a nih a. Hi vawisun ka zawlpa Pu John, Pu Daite bagan hi kum 2020 khan Tuolpui khuo a inthawkin hi tieng bagan hi ṭha tawk tak ri ruong dingin a fe hlak a. Vawisun hi kei khawm kan fe phutna a nih a, hi hun iemani chen kha fe dingin kan inbuotsai hlak a. Ama khawm hi hun mawi tak tak el hi hi. Ei hang en a, hi a lien ei hang hmu phak naw ding a nih a, a mawng taka um kan na. Hi tuhin kan hang fang ṭan ding chau a nih a. Hi Pathienin mal a sawm a, hi Pu Remsang le, Pu Remsang Zote le, hi ka zawlpa Pu John Pu Daite. Hun vawisun chu kan hang fang thei ding a nih a. Hi hun iemani chen a inthawk khan kum tinin fe ding hi ka ti hlak a, kei khawm. Ana chu fena ding hun remchang a um ngai naw. Vawisun chu hi ieng leiin tuok mani kan fe thei ding kan hang um khit a. Hi kan hang fang ṭan ding a nih a. Pu John Pu Daite chu Pathien zarin ei lo hriet vawng ka ring a. Ama hi tam takin ei lo hriet ve ka ring a. Hi a hun kan hang fang ding a nih a. Hi kan ṭawng bek bek naw khawm a. Hi a hun hai kha a ṭhat zie kuva hai lo en ei ta hi kum 6. Hi pi le pu hai lo phun ei sawn el khawpin, rampui ang khawpin inthim mutin ei hang lut a, hieng ding hieng em em a. Hi ṭha ding khawm hin chu kei khawm ka ring phak naw a. Ana chu vawisun hi ei hang lut a, ei tieng, ei ti tang deu khan pi le pu hai lo phun ta sa ei sawn el khawpin, hi lo inthim mup el a hi kum 6. Kuva chau a nih a, hi ngaidam kei hang en a hi. Kum 6 chau ding chu ei ring naw khawp a nih a. Hi ana chu a proof chu kum 2020 khan hi Retzawl zu pan chau ni ti kha chu ei hriet seng a. Hang en inla hi a ra, hi iemani tawk a ra ta. Kum 6 chara, kum 6 kuva chau ding chun chu hi Pathienin mal a sawm a, a ṭha em em a nih. Hi le kan hung fang ṭan ding a nih a. Hi lo hang thlir ei ti le. Hali ne. Ka fa naw me. A lien bawk, a hlawng bawk. A lien teh e. Tuhin a chen ve kan la phak naw a. Lung mung mung a um. Bagan, kuva bagan. Hi, vawisun ka zawlpa lo a, bagan kan hmu dawk thei ngai naw a. Hun sawt ta inthawk khan hmu ka tum hlak a chu hmu thei naw a. Vawisun kan hang fe a, ngai khawm mawng, nan thawk hun a mawng an ṭan a. An fe pei a hi. Hi va khi malik. A ṭha ni e. An rimna ra. Pathienin mal a sawm a hi. Ra khawm um an ta. Ṭha khawp el hi. Hieng anga kuva ṭha hai chu chu vang deu a nih. A lu chu hmu phak chi lan na. Mawnga um chau kan ni. Ngai hi. Kum iengzam an ta kha zawl? Hi lai hi kum 6. A kum rukna tu kum. Kum rukna ni chu maw. Kum rukna, kum rukna hi ngai a ra ṭan an ta. A ṭha le ni. Lai hi a lo naupang deu maw zawl hi. Hi lai hi lo naupang lo deu. Ngai sa khang ra ta. Hi a lo naupang lo deu lai hi. Pi le pu hai huon a hoi le ni. A burip tak zie hi. A um hi lai hi, a lo naupang po hi, pi van a um lo upa lo an ti maw ku. Bagan.